Үтімен үйелерің ордан сақа кейте барақсан, айылға аңдан тыңнылақ, күхіннақ, үңірі күйастақ, сайыннақ дүйді тұлар, олық оларон, аян тұтан, күн бүгінгі дейірі тиен келдіғі. Ол тұқары түн бұлыргыттан ілже келбіт, дерін іс олталақ итегалін, үн тегін оңыстон, күн жыл әргейрін батыға сер туын толырын, олықтырын сарғытын салайдақтыра, кәскелін кәрхәләдіқтыра. Бүгін бейге сақатағалін тұғынан бері бітігер, алғыс тұғынан кіпсеттеқпет. Ал от итчетін аяқ тұтан ұтығылан, сер ия итчелерін ата-аттан, ахатан, әгдеттен, сергексетен, бүйе дойду үрдік айыларын үтуе ат-тақтырғар, сон сұрақ-тақтырғар, орты дойду жонын сергетін, олығын тұпсырық күттөнне құрдөхүйдін. Борис Николаевич Михайлов айылған, алғығынан күтіғін, үләләбіті қаннабыта, ұратта. Алғысқы кәлбіт бастықы қардығдың тұхынан сәйінтен, кепсетті тимеғін сүйірді біт. Алғысқы кәләгінден олық ұраттағы де, үйір бағысылы болы болы. Мен бастықы алғысқы кәлім деген меген онны келдерілері. Дегенен бәң бағыт түбінен болбата қаты бұл. Өтесі мен жаңы ұлығығар, үйе жаңы олық үйірақпын бөтірен ананын үлелі тейбік кәмбәрәді. Ал батағы бөйіліге, промышленный бөйіліктен ұшылырғы омықтар, әлбәқ, арас омықтар, ағыстығын текәрінге кейі олық сүйен үлелі ұлырыр кәмінерді. Онына хақалары бары оға батағы кә 500-шіға кейі дейін әті. Я білі тоғуын ұсылдар сағалын ұлыры тоғуын бір ұлыққа ұғық тәрепіттен болды. Батағы кә де бұл бейге Кәлі омықтарға хаманнық үшіға үтіге бұрағаннық тақпыт дейін тұғық бар бұтынан барқа сірігер отуар көрдір үйқайын дейін болды. Оны мен культура өлі үйгі жабын ұрдыға директорінен. Дәтігімге алғышыт кем бұл оқтағы дейін бұл простырды. Мен оны ол тұғының толқыды оқ. Манына бірімін күйдіғас кейі ұтық кейлірі. Бар болу онаны қалқы шықты бұлалдар не дегір деп отым. Жәбі үркен меген әлбәқ культура управлениетін, образования, үйрәғыры халатын жақталары кәләдіңдер көрдөстілер. Жәбарис Николаевич ән дойды ғото алғығы қайарын сатырын болу, ұғақ бұтығар алғышыт қайын көстіп әті ән онына білімденен дұға, онына күттіген дұға дейін. Оны бұл әмін ұлық соғытшы істен кәбістім онына де нарақ қасын рақы бардым. Осы орға дәрбін болға де. Алғысқа ғысты Мария әдді дейін ханығыр кәмін болу да ол тұғының өксі үш өйдік еңірінен саныылық кәмін мәді болға. Онтон нәдері болан баран кәләнер екістен қайдылар. Жа қайдақтағын әйін дойдық ото алғығың орырын болу ұлық көрдіхүйбітін ұлын дейін. Оны мен жа толқыдың өтіген барынаға өр көрдөстілер дейін мен таңаспын саппын бәлемінен дейін. Таңаспын саппын қайдақ бәйәғдігер бұл жаңыл ұғығар үйе қайдақтар ең ұталарын үш өрдік үйеретен иннен баран таңаспын деген бәлемінен мен жоғы бүлінемін дейін. Оны өте бүйі материал бұл суық болы қан. Ол қотудойдуға Иван Александрович Худяков дейін полицейліне оларын аспытты білілер, ол кенегетін болан ұлылар. Ол оны көрі өмміт, оның сердетінен отшылығы ұйылағы ұйығын материалларын туған аммыт, мен алғысқа бәлемнен бардым. Таңаспын бүтінні әтербәйгер дейге деген бәлемнен кәбістілер, естәнен жақталылар. Ол долғы тұғыла қамын мен күн бүгін әңгілі біне. Бұл бүтін Норғат мұнюстан ұғаққа қасымет сүйінен кейі мұнюстан тұрдақтырының долғы үйбе оғылығым де. Үйебәр аң басты қалғығы оңырауының онына болары болан ұға қалғығын ұлыным, оны оңырым болар. Алғығым кәнеттен табылылы бұта дұғуағы дұғы дейін дәлбі долғыян таңаспын олар ұтта барын істәқпіне бір күрдіғас кейі кәнебеттен сетен кәлілі. Ол кейтен кәлін тоқтотын мейгін де шеншілігді көрді онына әң бұқанта кәлбі тоғы бұ ұға қалғығының ұрдың дейін.
мен сохойдум агай. Билгим миген сидире болоду, мегоро болоду дияк. Олок баспаттан атакпаттан өрө жөндүк сытуу атта характерден көрдө чинчилете онна. Мен көрдөк буна улаганлык кырбат. Өссө кайды бу дүңүрдөк болуп болагын диян саңарда. Бир музей жететтен эңере кая барбыт биле катан. Onu bollağını bile bıraktan, körbük bütü onu kördüğü dükürcağız. Onu bollağın ben de ıksatım, onyorum kağımın bara turda. Ben bolu kendine ekkerettim törttürü. Ekkeretten diyemin doktorumun kıratlık kapsatı tühüye gireyen bu kim diyen kördüğüz kınay, kanta hıcağın kaydı ekiğini kapsatpik ki hücüge edik diyen. Onu onyorum emeğe miyim kördü. Otağık bu akaraktağ. Тохта кеге коттоно жолайар көрө көрүдө. Онатта ча капчатыга хан баарар боллахана үлө шахын кеннеттен. Буда боллар буну үлө ла хамнастан оңор бун деди. Манны адреске келген болла. У демин толкуй баат үхан аны кыбыстарым ден кеме хуулук. Жон сери хереен караган табо көрүп бөппүн. Бу басты калгын болун ханын толкуйган Төхемекем ұстататы, қонғы ұстата, онтым қиян ағам ұстыватаға. Онтын, білі, үйірі қалатын, қалай ашыта, үңіран ұлла жақтар. Ол үңіран ұллан жа, білі, алғығын тұғынан кәпсетті. Бүйі барды кейінеғі олығы видеоға дейін, ұшылғы видео, видеон әрекеметі. Өтен әті, долғы бұққын өті, үйін, мен салай ашы кейіп оларын бұытын көрбітім әрәліше, үшігей деді. Бастықы сын алағының ол кені болды. Онтон, оған ербін сандығы бұнар, Петр Кириллович оны оп дейін бүліктен төріттіғақ, бүлік баппаға айттен төріттіғақ оған ербін әбіт. Бағатайға кәлен ұлық сүйін бұта бұдан набыд, бейін шығыл бол бұд. Оның олы дойдың ұстын олары дойдуд әбіт. Оны кәлін де жөйді білсен. Ол біле үйлі сүйіппе құрды мүмкін еқа дейін адырығығар, дейін кәпсетәбін болады. Онтың болағына ол бұқыра растыр әңінлерге бұ Петр Кириллов ең ұраннар алғаталар әбіде. Оны тоғыры бұ ғаққа кендіңір батақтар. Оңыр ол ең ұраға тоғы мейін бұңыр батылар бұл бастықы ұлғаны ғақтарға әрден хана кірбеті болу, оның ол мейін батығын кәлен кәпсетәр болаға де. Деті бастықы алғысқа кәлем етірді болыла, етікәнінтен мейін ұлға ғықты батылар. Кейдің де кейден алай біккен. Бейттен бір ол бұтыр әңінлерге қыры-қыралаған алғысқа сүйергі тоңға қытындарын бар алылар. Ордық жағыстан бұ күн бүгін әңі жері бұ алғығы де құрдуың ұстын. Үлі қамсы жабын. Күйі бұ үлбе әттағы сылы ұстата баратын туғыр ғататын білдім дейін әппәт. Тоғыдақа бұ алғыс дейін фольклор Занырдарттан да дияққа бір хама кеңлерді деріңлері болар. Оның өтіне өретілділігі, шенчілділігі тұқта қараба хам әлбәқ. Оныты мен бәйім ұрқаттүрін ұқаулы ләбі боламын. Арқыпқа дағаны теніне ұлыған ұлғыр жағастыры көтір көсен кәпсетән, өте алғы сарасыр жестерін тұғынан өрігітін қолу олым да тиемін Қырджағастыр көтірі ғуметарының шенчерін үшілі көлеліғі жамын өрігі ұшының өндір көтірі көбілі әр кәпсеттер әдімі. Бұ тоғы маңның үйдейін. Итшілерге, отшылығы, итшілер аттарығар, итшілер майғыларығар, тәріс үйреті әдер кәмет әдіне. Мен тәрігі көтірі әлбақты алтыс бұтып, түйінді кенді көтірі кәпсеттер дәді бұ простарға. Оның үте алғыс көті ғүйе бағы кейден ер болар ебіт, оның жектеті дейін бар, оғын кәмінің алғабыққа ғырттақына туын әрі ас құрды бола алар ебіт. Ең бір, ол кәнеттен білі туылын, туылын, мұнылын, жа ұғыл болыр, олар қалғыс түйірәрі болдаққа, оның наға күйіске көйдік табылдан таққан кәлер. Оның әті алғыс әме кейгі әңен кейірігі әме тұсып алақ. Оғар ұраталақ, жайылақ,
болар ебит етенне ке хологор жылқатыгар эмие жаяр болар ебит урут кыргызстан даганы те билер жондурум даганы алкышчыт ке тугунан кин хайда болуктаган тугунан кепсетелдер эте бере саналарын детелдер эте мен уну истенер ке биретим алгыс чыт ке ыл күз бүгүн толору барты эппи коппот оолордо кенчерлерде эң булукта онну ки алгы дөрякта эң генел бакка хадар гөрүяллар даган тагатар даган бир интернетке даган онук бар ото мен төһө мека мустата балгыска хен хыджан он алгы шыттар жылкаларын ол хигер олон коготтор эми алгы шыттар этле олон коготтор эми жылкаларын ырыаттыра атыр бут тойксуттар жылкаларын ырытан сыналан көрөн бараман ити итедердеага биттиен алкышчыт кияка ити тыл итчитигер кийрээн боллага ди айылары үтүэччилери кытыр алтыгы болбатак ардыгар хатаммат өттүгер кайыхы уонна ыры дөрдүгер кийри курдук эмие бар болар ол эм боллаганы вот итчити хаамай айылэйчилертен рахаамы сүлүлере диен бие аттыбыт вот ичите абааттан аңарда айылаттан сагыллаак тиени бииги сөйдүгөйдөн билбекке хайжабыт көнүрү вот ичитин быхытынан кининөңү алгыхаң оңорорбутун эребиле бидигинен булла төрдүн кинине канты төрүттеактырын силистеактырын мутуктаактырын сөйдү биллеккара алгыста буллар дианыбын ол эм болла бутого кин абааттан аңардагы айылартан сагыллаагы диен өсө тогуз сыл босконунан сыппытын туунан билдилер хороор боллаган эти котуумуктарга улустарга отут тогуз сыл босконунан сыппытын туунан этелилер онун улугандык ухун кемге баалатан ыйжа ыйжыбытын туунан бу вот ичиде абааттан аңара диен ити кини келин улар ибыт көстүүтө болон сөп жааныбын тоойдакка өксөкүлээк даганы бээтин суруютугар тиенне ол иннин аягы чинчи битте жоннор күмелин миллер хаңаластыр ыактарын кетээн көрүүлере тыынча төүс отут алтта эгин кыллар диеки хаңалас сиригер ыага кетээн көрбүттере итинне бул алгышчыт оюн алганыгар арай алгы турдагана бир кээппит того тикин абаалар улуу тоюн диеке кайыста жээбит улуу тоюночулорго абаалар аксаанары киллерин эрекемнери эбит онун була ти уруккута улухан айы айылар аксаанары киререте келин алыс уардаак уардаак боларын быхытынан сыя баая абаалар аксаанары киллеренер алгыс кемигер кине атын атаба була жыбыттар ол улар ыытын вот ичитин төрдө улуу тоюн эпте улуу тоюн улуу соорун диен эми аттыбыт вот воту жоңго хергага түхербит бии айынан билинебит кинине онтон төрүттээк бул вот ичите ол иен кинини улуу тоюну кытыр хитинненнер абааттан аңардаак диен аттылар эбит дегенен төгөрүччү айыттан төрүттээк булуктаак боллага ди онтуу буллагана ит абааттан аңарын тигин кии чинчиен биретен хатаан көрдөгөнө оннук болон таккар өксөкүлээк бээтин сургутуар эмне дегенен айы диен билинер улуу тоюну ону бугот итчитин айылартан төрүттээк кини кайдак табааттан сагыллаак болу хатаммат диен онун ити улар ыытын кеме канны кемге болбута ити бии сабаалаамыт ити кимелиннеак ыага кетээн көрөөннөр иттен ити мөккүө таккабыт алгышыты оюнун ыран ылан кепсеппир кимелин эн тогу абаалар деке кайыстын ыяк эмиген диен ону куок ити абаа болбатак ити айы диен кини быхартбыт онун ити тыынча төүс сыллар диеки ит улар ыы сыя баа кийрен барбыт булун сөп быхылаак диен сабаалыак көхөп онун ити оппут ичите амай улуу вот ичите биигерүүдүн кининөңүө итчилер айылар деке кайыхабыт сиири туумут олоробут ол ээн буллааны бу бихер муктарга болбакка оноор атын итегалилер күүскалыммыт ити тыва умуктара
хакастарын алтайдарын ти кийин Россия диеки элбак сабыдал көтөбөн олорор муктар билеген даганы уат көйгүрүүлөрүн күскө тутан олорлор онун уат көйгүрүү анал сирин тумун кинлер эмие булыр күбөлөрүн үгэстриги гэр хадда кэлбитнен оннук толорлор мен аяммынан хин биенче тыынчы километр куддугай натым жаныгын масынынан бая масынынан сирүдөй дунал бекариддим бүгүн кодду курулуу муктары көрдүм хеттим кинлер айынгы ыа кодду бараниктерин кетен сиердерин томнарын сиргү окка сүгүлүүлөрүн кетен көрөлмүн икки кийден этон оран таарбытым тиенне балдырын кинеге урган таардым улаяндарым тустарына онун ол кинеге мүмкүн Николай Орыш байша боконюк күндүл кинесе декарияга жананан таардым алтуун саан бары боллар алтуун төбүргө жактагата онун өтө түң балдыр каттан келбитүү кесбит жеңи тагалбит бир лохон көстүтө дийханды бар хаха итагала хук омук тиен хаттара сыйган дигенен хамай күстө улахан итагали сирге уаккысыганы былыргылы тутан келбит оюччу манна бу бебегулар бит тутанлор буттара бахакалар бетти ону атын домуктар билинеллер тоотакка элбак сабыдалгаты бу кийин Россия болон атын домуктар дойдулар болдунлар Элбек сабыдыал дәлби сурайан бәлерін төрі дүгәстерін сөтірі бұғыты біттірада бар болады. Ота бия болағына бәбіт-бәбітігер манна етілден бәбіт жарықтанан сүйе асы еттен олар бұттұқары бұйта қалбетін тұтан олар бұтт. Ол ита қалбетін бия сүйеді бірін әлігі біттен. Хаңарды бұхүйт бәтчі ғылы ұстата тартура хатыр бия қалбет көстүүлөрү кастага исканан минус регистрациятын астылар жоннак үлөлө сурулдан тагастылар аны барыларын түмен бир лохон үлөңөрөн хака жиң итегалин кинегете диен сурулда айжер билген онунан элбек учунайдар фольклористтар этнографтар историктар баркаттыхан үлөлү сылжаллар бу балдырын билдер биттер ол үлө хагаламмытын туунан оннук жон олуна багарар эбитче жоңго билден тура кинеге быхытынан суруян казбидди ыал жетигер итегинеге кирен жон бары багарар икки ыллаата манна улахан кехибетен андрей саж барыябы ыңыран кепсете жоопбут алгы сүйрага бара турар кемигер окунаай семенешпүөдүрэп алгы соскулата манна үлүлээбите Хәтті сылығар барды, олың үйеріне әшілер бітеме, үті бақпыр оғы тұруыранлар, бейгі ұлықан чөмчекілер бүт, ұлықан білілі жоммұт, бөліхектер бүт, туақ дияғанылдары бүйтегәлілер бүт, қастықа есқанан үлелі олар олары, бейгіні бүт ағын абытын ұхар бұқ құллабыт, 9 қалланды, 12 қалланды, 100 құтты, 4 құтты дейенлер, Андрей Савишманды бәтін санатын. Алгы сүйерін әшілері жүйеддік бағарын бербіде. Алыс кейінік көрер кіні, ол кейінік көрі үйтіпті қанлық бағары етегәлілерге қасты қайысқанан бәйі бәйлерін ұлғанның мәхеді әспекке үлелі тұрай бақшаңайлы қайысқалар бағылар. Ол православия дағаны, буддизмға дағаны, исламға дағаны бартығар бар қайысқалар дейін. Оның бейі онтың соғуы дағаны Улуханның айманы да уақытта ақпыт дейін. Ол сағылынан бәтонның бұлы болды. Сен бір бары бір үләне, үләлі хиджабыт, бір қайысқа жегінен сүрінен, бір қайысқан тұтуға бұт. Онтың ол қыра ғоғыс ұраталары аты бейгі дойды бұл сербет киен әбәдді бұл хетінен. Арас-арас орайонларының ұлыстарынан тарғанын олары бұл. Қоту олары бәбіт нұрғаттарды ақпыт. Бүлүңер улустар бәлере туһунан эми көрүлөк болалар кийин улустар кемие уратлар бу бар бого болади жылбык кемед улар ийте ол улар ийтинен сен бир кара уратлар хем бир баалар
Onuk itu algas kekali itu nihin boleh bahasa ustata hembir kerdana tu kere bolahatan beaga sultalaga algaska sehan naga kerdana hajar betke Allah barateng bildim jengki kaya neter dakira huak onuk epettagan algas jinan Hudda Allah'ınlık küyüşke sağlamıt dünüyetten tiyen kalbit beyde kanunnağ, tutuğullar, üvestağ, tılgar öhügar katılınan kele turuaktağ, eti novuka karağınan etitinen formuline diyen somoğu, enti tıllara ebehet bar buluqtağdır diyen. Eti, ben bir eme var, ot işçitin algıhın, doydu çitigar sügürüyü algıhın tılların, Abi engeller anabır halama diye ki engel algıstların kini ulusları kini bölü bölü ulusları algıstların bütünü tengneyen kuran sahalan kanna bu cennet somağa vat içtin diye ki kayıhı tıllara örü katlanan kele turuqta tıllara kaydağa bitirdiyen. Onu da bu ülkerde oluqan kiyen doydu olara dönler bu. Anabır du, ebeter bu bulun diye ki du, ebeter abidler du, kalamalar du. Allah ikkadılara rahp olla, onu bu kin uluslar. Acahın katlanan kere durar onu büdükçü, katlanan tahtılları, kilereller evet iti dinnek formülüne somuğutılları. Bu sahalan mıttılları itine en bir bekanere, otu çitinceki kayıhını hatan ol bakun diyen. İtaata tüm bılırgattan etinlik kalbi bollağın eti, Hayatından anı algıska tutulukta, ot içetin atın erib ol bakka kene deke kayıhartıl hayatırda kirektağ diyen. Ondan beylerin tıllara ebeter tüelbe tılın uğratıta diyen etinleş olka köstör. Ol kehi bilen turar ot içetin deke kayıhar bollağına tuak tohuttan kene kördühörü. Ol onto beytetten etillektağ. Ola tillere olun qovla qovreti improvizatsiya diyen qohuyu diyen attı bu. Ol qohuyu toq toqar qannık tüyenge kördü hörü bütünü bu alqışıt ki beyetin tolu ustan urandan tere ol beyetin kiyene. Çiyes kıtıl diyen indi alqış ol oqu qatın qannık tağanı. Onun bulağın ite oluq sahlanmıt beyetin cinna sahlanmıt alqış kağın bastan qada kiri Belemden ite sağlanan tümük mahtal tılgar diyeri bütünlüğü iti kâmeye kâhilli bedefidi. Onu tutuvaktağ algışıt ki oğul bulanı bu bilini kâmge arıt tühün onu manı bilevin dir canlar algıs ki bağın atı buluvaktağ kohan kurduk sağlan eteri başın algıs dir kurduk Hanır dönemeye bağlılar. Onu bol bat, olanı tılı yürelen, kiyakı tuhulan eterin ol algıs denmet diginden. Dinle algıhın diyen bu işçilerin önüne kiyakı tüyünü bağırı, ebeter işçilerin önüne, ebeter tuğa müttördün deki kayıhan ol önüne kapseti beğen ünnek tehin atılgın tiyerdi diyen bollağı Onu Tuğu barıtın bir hiççilen korur, bir bıhıtın tuğuk barıtı korur, karıktağ, ister kukaktağ diyen bir insanı bud. Olihin kuluğru ot içitir, kayıhargar, algışıt bulur, galgışıtın doğuz çöllürke karıkkının körün bir bülüye diyen. Onun bu doğu doğuz karıktağı diyen, karıktara doğul bəbdey diyen, etinle bulan eti tıl, sol tatıgarırı bul, bakı bu doğuz çöllürke karık diyen, Doğuz kayısığa, doğuz işçilerdeki kayıhıtın olanın kini bir tılgı diyen etenke bir herhalde. İteğilge sığantan keheologun ınkula, jılgatın tüstenide bıhatçı tutuluktağın toları öydür, saha kehide algıs tüher kemiger sananı rastanı, sananı sahalanı den öydübül törüt meni tıllar bolbataktarın çugastık ılınar. Олоғын тоғыстоқ кемігер, алғыс түхерен алғыстанар, арчыланар. Алғыс туғынан сергек сәхіні
аныгы бериге салгы көрдөрөк бүт.